saadet. Tervetuloa, tuis armas Eestimaa. Tervetuloa vasta meidän saatesse ja yleensä tervetuloa vasta takaisin kotomaalle. Tervetuloa. Teidän uudes kotomaaks on Amerikka. Juttustaisitte meidän midagi sealisesta elusta? No, Amerikassa pead oskama läbi lüüa, pead kohanema. Sa pead oskama kokku sulada. No, ja mõnes mõttes on Ameerika, aga no võõrastesse suhtutakse seal, mul oli alguses väga raske, aga no peab ise täitsa mees olema ja õnnel sarvist kinni haarama ja okei. Okay. Ja mis on kõige olulisem, mida Ameerikasse asujal kindlasti on tarvis teada? No Ameerikas väga peetakse lugu no smoking, no drinking ja juuakse väga palju vett, väga palju pangede kaupa ja ja loomulikult keep smiling, ainult naerata ja siis on sul edukas business. Te olete väga mikki hiire mood. No ja igatahes ja see on niisugune kohanemine, see on see sisse sulamine, see on väline, aga hingelt olen ma ikka eestlaseks jäänud ja kodune keel on meil eesti keel ja hiljuti teime välja Anton Hansen, Tamsar, tue õiguse first part, mina ise kehastasin Andrest, ja siis no iga aasta käime eestol, ja. Kes on teie raasas? No, see on ka eestlane, aga ta on juba ammu Eestist Amerikas ära, see no tema enam eesti keelt ei räägi, ja. Ta on muidugi väga hamburgeri moodi. Polegi nagu enam eestlane. See on priima küsimus. On eestlane, on, aga ta on väga amerikaniseerunud ja assimileerunud ja ta ei ole palju rohkem vett kui mina. Ta on väga edukas noor businessman. Tore on neid jälle mõlemad kodumaal näha. Me kohe nutsime, kui lennukist maha astusime kodupimale ja teil on siin väga tore. Aitäh, et leidsite aega veel saatesse tulla. Ja ma tänan ka, et leidsite aega saatesse tulla, ja. Ja aitäh. Ja priima küsimus on, ja. See on kõik, ja. Aitäh.